Naḍu-d s ineɣmisen n tmazirt-nnex ɣa igren tiwisi i tɣuri ɣ umaḍal n ugama d usinef n ufuɣ zik ɣ tɣuri ɣ tuẓẓumt n idura d iɣarasen ihercen ɣ tɣiwant n Ayt Mlil, iḍfaren i liqlim n Azilal, ɣ tesker tmazzalt tanamurt n tfalit n ufgan tigemmi n umḥḍar i lfayt n imḥḍaren n idurar n Ayt Mlil, afad ad sneqsen ɣ ufuɣ n zik ɣ tɣuri niɣ ad tmutuyen s tamdint n Midelt ad kemmlen taɣuri-nsen. Ugar d Suɛad Waṣif d Muḥemmed Buljihal. Deffir lɛwari-ad d idurar d iberdan iweɛren ay zedɣen midden lǧameɛ Ayt Mlil, anna iɛerqen xef Uzilal s 142 kilumitr. D tenna ikkan imḥḍaren-nnes ttuḥermen zeg leqrayt, mas ɛerqen-asen lmadaris xef idewwaren g zedɣen, dat ma ɣasen teg lindiyac taddart n umḥḍar neɣ ddar ṭṭalib, g ttɛicen imḥḍar d imelmaden, afen kull ayen tteḥtaǧan g tudert n kuyass, kemmlen leqrayt-nsen, amẓen amur-nsen g lɛilm d tussna. Kattina nettɛana lɛadad n lmuɛanat lli ur telli dar ṭṭalib. Lḥemdullah, ɣilad tella dar ṭṭalib. Ar nestafed seg-s, lḥemdullah, nettṛajaɛ, netmenna nekker-as lmustaqbal. Giɣ seg Ayt Buwaḥi, Ayt Umdis, ar nettentamay ljamɛiyat Ayt Umdis, ur aɣ-gis heyya lkulij, demna tbeɛda, necc-d s Ayt Mlil, weffren-aɣ dar ṭṭalib, lḥemdullah, tweffer lǧu n tɣri, ar netmenna, ncallah, lmustaqbal, ad nɣer nenfeɛ iddan. Ddrari ufan lḥurriya n leqraya, ar bahra tjahaden g teḥṣil ddirasa. Walḥemdullah, netmenna kra g lmustaqbal, ncallah, nenfeɛ lwaṭan wa kadalik lwalidin. Inebbaḍen yuggan xef usnyudu n lumur n uyad n lmecruɛ n taddart n umḥḍar n tga lindiyac i warraw n temnaḍt-ad n Ayt Mlil. La uggan xef kull lumur n wučči, id xufan imḥḍar kull ayen ran zeg wučči ɣ taɣzi n imalas. Ur qqimen la ggar leḥsab la i macca wala i unuddem wala manig ɣa shunfan qran. Dat ma ɣa ččin shunfan qran, ɛayden ɣer lmadaris g lweqt, sfayden zeg ddurus bla kra n tmukras. Kkaten ddrari da ttudun s tdemnat, ar kerrun, tkerfsan, dɣi lḥemdullah, lmubadara lwaṭaniya tewwi-aɣ-d dar ṭṭaliba u ṭṭalib, llejna lwaṭaniya lmaḥalliya n ljamaɛa. Liṭar n ddeɛm lmadrasi g lɛalam lqarawi, tesker llejna lmaḥalliya littanmiya lbacariya n ljamaɛa n Ayt Mlil lmejmuɛa n lmacariɛ itedɛamen tamedrus g lwasaṭ lqarawi, men binha awwal seg-sent bina dar ṭṭalib u bina dar ṭṭaliba u cira ḥafilatayn linnaql lmadrasi. Lmecruɛ-ad yusa-d g ubrid n lexdem s lbernamaj n usɛawen n uselmed berra n tmdinin d uqeṭṭu xef lhader lmedrasi, isefsus xef warraw n temnaḍt-ad tmara n umuti ar tnila n tdemnat, inaqes ɣif-sen tmara n iberdan d lmeṣruf iɛeddan, ayen iddan ad ten-icejjeɛ xef leqrayt, iwc-asen lḥeqq. Awd titni ḥma ad agmen zeg wanu n lɛilm, recmen imal-nsen iɣudan am titni am kul iqrin-nsen.